E aloha mai kākou e nā hoa makamaka o Kula Kāpaki. ʻO wau ʻo Lono Ikuwā, e alakaʻi ana nō hoʻi wau i kēia kūkā kamaʻilio o kākou i kēia lā. Aia nō wau ma ka lumi o kaʻu ʻohana keiki ma ka ʻāina i kapa ʻia ʻo Kanakuiki, Kanakeoki, Kanakeoki ma ka ʻāina ʻo Utah. ʻO ia hoʻi ka ʻāina hema ma ka mokupuni, ma ka mokuʻāina ʻo Utah. ʻAe. No laila, aloha mai kākou. Aia nō me kākou i kēia lā ʻo Kawehi Kammerer, nāna nō e e aʻo mai iā kākou i ka haʻawina i kēia lā. No laila, um, e hoʻomaka kākou me ka pule a na na wai? Na Ahulani. ʻAe. E na Ahulani e pule wehe no kākou a ma hope mai e hāʻawi aku wau iā Kawehi i ka ipu leo. Mahalo. E pule kākou, e ke Akua mana loa i loko o ka lani. Eia mākou, kāu mau keiki, a i mua ou kēia Lāpule nei, a me ka haʻahaʻa, a me ka mahalo nui i kēia hui ʻana o nā hoa um, no ke kūkā kamaʻilio ʻana i ka ʻAuanalio. Mahalo nui ke Akua i ka ʻoiaʻiʻo piha ma ka honua nei i kēia, kēia wā. A mahalo nui um, kou alakaʻi mau ʻana iā mākou ma o ke kāula, ma o nā pīhopa a me nā alakaʻi like ʻole um, i kou ʻekalesia. E ʻoluʻolu i kēia lā, um, e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou, kā mākou kumu aʻoaʻo i kēia lā ʻo Kawehi, e hō mai kou ʻUhane Hemolele ma luna o mākou a pau, i hiki iā mākou ke aʻo pono a a lawe i ka haʻawina a me nā aʻoaʻo um, i loko o ko mākou ola i kēia pule, mau pule e hiki mai ana, a mau loa aku. Aia ko mākou pule ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. A mahalo e Ahulani no ka pule ʻana mai. A he hoʻolaha kā kākou e haʻi aku ai, ʻaʻohe. Inā ʻaʻohe hoʻolaha, nānā aku wau i waho, ʻo kēia ka hola ʻehiku ma ka ʻāina ʻē, a mau nō ka māʻamaʻama o ka lā. Ū, wela ikaika ma kēia ʻaoʻao, ʻaoʻao o ka honua. A he, he wahi hoʻolaha kēia i nā poʻe kumu e nānā mai ana. Nui kākou ma kēia panela, he mau poʻe kumu kākou no laila, hoʻomaikaʻi e nā kumu. Uh, ua pau pono ka makahiki kula. Īhā! A, ʻo ia. A, ua hoʻi hou mai ka moe pono, eh? No laila, e Kawehi, mākaukau? Mākaukau anei? Mākaukau. A, maikaʻi. A hoʻomaikaʻi pū i nā haumāna i puka kula i kēia makahiki. ʻO ia nō. Keu hoʻi ma ka wā maʻi ahulau. A no laila, naʻu e hoʻolele i ka poka mana, ke kiʻi aka hoʻi. A aloha kākou, a hauʻoli Lāpule iā kākou ʻo kēia ka haʻawina e hahai mai iaʻu no ka pule Iune lā ʻeono i ka 12, a e kālele ana i ka puke ʻo Luka a me ka puke ʻEkahi Samuela, mokuna ʻekahi i ka ʻekolu, ʻo ke kumuhana ʻo koʻu naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova. A no laila, nā manaʻo nui, ʻoiai nui nā loli a me nā ālaina iā mākou e hoʻokele ana i kēia ola, hiki ke ʻokoʻa loa ko mākou ola ma muli o nā mea e kupu wale mai ai. A no laila, e nānā ana kākou na Iēhova e hoʻololi i nā ʻīnea i nā lanakila. Nānā pū ana hiki iaʻu, o hiki iā kākou ke hilinaʻi na ke Akua e kākoʻo a e kōkua mai iā mākou keu hoʻi ma nā ʻano hihia like ʻole. Pēia pū ʻo, ʻo koʻu naʻau, ʻo kā mākou naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova, a me ka, ke kumuhana hiki iaʻu ke lohe a e hahai i ka leo o ka Haku. A no laila, ʻike pū ʻoukou um, i nā puke a mākou e nānā ana, a no laila e, e lele pū kākou. A no laila, uh, ʻo kekahi manaʻo hoʻokele iā mākou e heluhelu ana e pili ana iā Luka a me Hana, e noʻonoʻo i kā lāua hilinaʻi piha iā ke Akua me kā lāua ʻae wale i ka lima a ke Akua e hoʻokele i kā lākou ola a e kele ma nā ala i kamaʻāina ʻole iā lāua. E noʻonoʻo pū i ke ala o kou ola ponoʻī. A laila kekahi mau nīnau uh, e hoʻokele iā kākou. E hoʻi ana ʻo Luka me kona ʻohana ponoʻī, a i ʻole, e koho ana ʻo ia e ʻauamo i kekahi hoʻomana hou a e noho me kona makuahine huna wai. He aha kā Luka e koho ai? ʻO ia kā kākou e heluhelu a uh, noiʻi. A laila, uh, kahi moʻolelo ʻē aʻe e pili ana iā Hana. E noʻonoʻo kākou e pili ana uh, iā, iā Hana. ʻIʻini ʻo Hana e hānau keiki akā naʻe ʻaʻole hiki iā ia ke hānau keiki a no ia kumu ʻehaʻeha ko Hana naʻau. A e nānā ana mākou i ka puke ʻekahi o Samuela, uh, mokuna ʻekahi, uh, paukū ʻekahi i ka ʻumi a i ka ʻumi. A ʻo kekahi nīnau e noʻonoʻo ai kākou, pehea e hilinaʻi iā ke Akua i loko o nā wā ʻīnea a pōpilikia? No laila, ka manaʻo, ka manaʻo mua, na Iēhova e hoʻololi i nā ʻīnea i nā lanakila. E nānā kākou i ka moʻolelo a Luka. A no laila, um, eia mai naʻu e heluhelu, ʻike ʻoukou i kēia kiʻi nei, uh, e wehewehe wau ma o kēia mau paku, paukū. Aia i ka wā i noho ai nā luna kānāwai i aliʻi, wī ihola ka ʻāina, a hele akula kekahi kanaka no Betelehema ma Iuda e noho ma ka ʻāina i Moaba, ʻo ia a me kāna wahine a me kāna mau keiki kāne ʻelua. ʻO ʻEli, ʻo ʻElimeleka ka inoa o ua kanaka lā, a ʻo Naomi ka inoa o kāna wahine, ʻo Mahelona, mā lāua ʻo Kiliona, nā inoa o nā o kāna mau keiki kāne, na ʻEpereta lākou no Betelehema a Iuda, a hele aku lākou i ka ʻāina i Moaba a noho ihola ma laila. Make ihola ʻo ʻElimeleka, ke kāne a Naomi, a koe ka wahine a me kāna mau keiki kāne ʻelua. A lawe lāua i wāhine na lāua no nā kaikamāhine o Moaba, ʻo ʻOrepa ka inoa o kekahi, a ʻo Ruta a i ʻole Luka ka inoa o ka lua. Noho nō lākou i laila he ʻumi paha makahiki, a make ihola ʻo Mahelona mā lāua ʻo Kiliona. A haʻalele ʻia ua wahine lā e kāna mau keiki ʻelua a me kāna kāne. A make ihola ʻo Mahelona mā lāua ʻo Kiliona, a haʻalele ʻia ua wahine lā e kāna mau keiki ʻelua a me kāna kāne. A laila kū maila ʻo ia a me kāna mau hūnōna wahine, a hoʻi maila mai ka ʻāina ʻo Moaba mai. No ka mea, ua lohe ʻo ia ma ka ʻāina ʻo Moaba i ko Iēhova ʻike ʻana mai i kona poʻe kānaka me ka hāʻawi ʻana mai iā lākou i ka berena. Hele akula ʻo ia i waho a kahi āna i noho ai me kāna mau hūnōna wahine ʻelua a hele maila i kou ma ke ala e hoʻi ai i ka ʻāina i Iuda. A no laila, e hoʻomau ana kēia e wehewehe e pili ana um, ka, kā lākou hoʻomana ʻana. ʻOiai, um, hoʻomana ʻo Naomi ʻokoʻa mai uh, nā wāhine ʻelua ʻo um, ʻOrepa lāua ʻo Luka. No laila, uh, ma ʻaneʻi nō, e ʻōlelo ana ʻo Naomi iā lāua, e, e hoʻokuʻu ana ʻo ia iā lāua. E kakali anei ʻolua iā lāua a nui Lāua, No lāua anei ʻolua e noho kāne ʻole ai? Uoki e nā kaikamahine aʻu, no ka mea, ua nui loa koʻu ʻehaʻeha no ʻolua, i ke kau ʻana o ko Iēhova lima ma luna oʻu. Hoʻokiʻekiʻe hou akula lākou i ko lākou leo uē akula, honi maila ʻo ʻOrepa i kona makua hūnōwai, hūnōna, hū, hōnōwai wahine, a kāpili maila ʻo Ruta iā ia. ʻĪ akula kēia, Aia hoʻi, ua hoʻi aku kou hoahānau i kona poʻe kānaka a i kona poʻe akua, e hoʻi aku ʻoe ma muli o kou pūnālua. A no laila, ʻeā, ua lele paha wau, kala mai. So ʻo kēia kekahi mea kūikawā noʻu ma kēia māhele um, paukū 16 i ka 18. So aia ʻo Naomi e haʻi ana iā lāua ala, uoki, hoʻokuʻu wau iā ʻolua, hele ʻoukou i kou ʻāina ponoʻī, a ʻōlelo maila ʻo Ruta iā ia, Mai nonoi mai ʻoe iaʻu, e haʻalele iā ʻoe. A e hoʻi aku mai, mai ka hahai ʻana iā ʻoe, no ka mea, ma kou wahi e hele ai, ma laila au e hele ai, ma kou wahi e moe ai, ma laila au e moe ai. ʻO kou poʻe kānaka, noʻu ia poʻe kānaka. ʻO kou Akua, noʻu ia Akua. Ma kou wahi e make ai, ma laila au e make ai, ma laila hoʻi au e kanu ʻia ai. ʻO ka make ʻo ia wale nō ko kāua mea e kaʻawale. Inā ʻaʻole, inā ʻaʻole, me ia hoʻi e hana mai ai ʻo Iēhova iaʻu. A ʻike mai ia ua ikaika loa ko Ruta manaʻo e hele pū me ia, a laila oki ihola kāna ʻōlelo ʻana iā ia. No laila, ma kēia hiki ke ʻike i ko Ruta manaʻo ikaika loa e noho pū me Naomi. A no laila, um, ua hana hou paha, ua lele hou. Oh, ʻaʻole. So, ʻo kēia māhele, um, hele pū lāua um, ʻo Naomi lāua ʻo Luka i Betelehema. So, ua hoʻoholo ʻo Ruta e hele pū me Naomi a komo akula lāua i ko Betelehema. Hiʻoloke ihola ke kūlanakauhale a pau no lāua, ʻī aʻela lākou, ʻO Naomi anei kēia? A kala mai, luhi paha ʻoukou i kaʻu leo. Hiki kekahi e Ahulani e hoʻomau i ka heluhelu i um, nā paukū i koe, e koe nei 20 i ka 20. Hiki nō. ʻĪ akula ʻo ia iā lākou, Mai kapa mai ʻoukou iaʻu ʻo Naomi, e kapa mai ʻoukou iaʻu ʻo Mara, No ka mea, ua hoʻokaumaha loa mai ka Mea Mana iaʻu. Ua hele lako aku au i waho. Hoʻihoʻi nele mai ʻo Iēhova iaʻu. No ke aha lā ʻoukou e kapa mai ai iaʻu ʻo Naomi? No ka mea, ua hoʻohaʻahaʻa mai ʻo Iēhova iaʻu, a ua hoʻokaumaha mai ʻo ka Mea Mana iaʻu. Pēlā i hoʻi mai ai ʻo Naomi, a me kāna hūnō hūnōna wahine pū me ia, ʻo Ruta, no Moaba, a hele mai no ka ʻāina ʻo Moaba mai. A hiki mai lāua i Betelehema i ka manawa o ka hōʻiliʻili mua ʻana i ka hua bale. Mahalo. A no laila, uh, ʻOiai ua hala nā kāne, ʻeā, a ʻaʻohe ona kāne, ʻaʻohe ona ʻāina waiwai, a ʻo ia ke kumu no kona ka pono e um, ʻimi i kona ala ponoʻī. A no laila, ʻo kēia māhele, hiki paha iā ʻoe e Lono ke heluhelu i kēia māhele? Hiki. A laila, hāʻule ʻē ihola kona maka i lalo, a kūlou ʻo ia i lalo i ka honua, a ʻī maila iā ia, No ke aha lā i loaʻa mai ai iaʻu ka lokomaikaʻi ʻia mai i mua o kou mau maka, i ʻike mai ai ʻoe iaʻu, no ka mea, he malihini au? ʻŌlelo akula ʻo Boaza, ʻī akula, Ua hoʻākāka pono ʻia mai iaʻu nā mea a pau āu i hana aku ai i kou makua makuahōnāwai wahine. Ma hope mai o ka make ʻana o kāu kāne, a ua haʻalele ʻoe i kou makua kāne a me kou makuahine, a me kahi āu i, i hānau ai, a ua hele mai hoʻi i ka poʻe kānaka āu i ʻike ʻole ai ma mua. Na Iēhova nō e uku mai i kāu hana, a e hāʻawi ʻia mai nō hoʻi iā ʻoe ka uku, no, ka uku nui loa e Iēhova, ke Akua o ʻIseraʻela, A ua hele mai hoʻi ʻoe e hilinaʻi ma ka malu o kona mau ʻēheu. Mahalo. A e Pōmaikaʻi? ʻAe. Um, male ʻo Boaza iā Luka. Lawe aʻela ʻo Boaza iā Luka a lilo mai ia i wahine nāna. A i kona komo ʻana i ona lā, na Iēhova i hāʻawi mai i ka hāpai ʻana, a hānau maila ia he keiki kāne. ʻĪ akula nā wāhine iā Naomi, Ua pōmaikaʻi ʻoe iā Iēhova, ka mea i hoʻonele ʻole iā ʻoe i ka hoahānau nou i kēia lā, i kaulana kona inoa i loko o ka ʻIseraʻela. Mahalo a nui, no laila, ma hope mai, hiki ke ʻano ʻike, ua nui ka ʻaloʻahia. ʻAʻole paha ʻo Luka a me Naomi i ʻike i ka hopena o kēia loli, kēia wā huliau um, no lāua ala, a, a laila me ka pōmaikaʻi, ua launa uh, lāua iā Boaza, he hoahānau, a male ʻo Luka, a hānau i keiki, a he keiki uh, mai ka laina a Iesū hoʻi. A no laila, um, he hopena ʻano maikaʻi, ua ʻaʻole i hoʻomaka pēlā. A no laila, e, e ʻike kākou, eia ke kaʻina o ka moʻolelo, ʻeā. Uh, ma hope o ka hala ʻana o nā kāne, kaumaha nā wāhine, um, haʻalele ʻo ʻOrepa i kona ʻāina hānau, akā noho paʻa ʻo uh, hoʻoholo ʻo Luka e noho paʻa me Naomi. A laila, um, hoʻi lākou i Betelehema a launa pū me Boaza a pōmaikaʻi a, a male a hānau i keiki. So, ʻo ia ka, ke kaʻina moʻolelo, a laila, eia mai, hiki iaʻu ke hilinaʻi na ke Akua e kākoʻo a e kōkua mai iaʻu keu hoʻi ma nā ʻano hihia like ʻole. He manaʻo ko kekahi ma hope o ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo um, e pili ana ka hilinaʻi ʻana iā ke Akua i loko o nā wā paʻakikī hoʻi. Pehea e Lono, he manaʻo paha kou? ʻAkahi nō a haʻalele iā Hawaiʻi no ka ʻāina ʻo Utah, ʻaʻole no ka manawa a mau loa aku. Eia nō naʻe, ua kūʻai au hoʻokahi wale nō kikiki, hoʻokahi ʻaoʻao, ʻaʻole hoʻi hou mai, no laila ʻaʻole wau ʻike āhea e hoʻi hou mai ai i Hawaiʻi. Eia nō naʻe, iaʻu e noho ana ma neʻi, oh, ua hoʻomaha nō a maha maikaʻi, a laila, ua hele a maneʻo aia kuʻu mau manamana lima, pono wau e hana i kekahi mau mea, pono wau e uh, hele ma ʻō ma ʻaneʻi, hui pū me ka ʻohana me nā hoaaloha. A laila, ua manaʻo no, ua komo ka manaʻo i loko oʻu e hele aʻe i ka ʻāina ʻākau ma Utah. Kapa ʻia kēia wahi ʻo Polowo a me ʻOlemo. A ua manaʻo wau e hele ma ka Pōʻakolu. No laila, hele aku wau, no ka mea, ʻano lōʻihi. E kalaiwa ʻana i laila. ʻEhā hola ka lōʻihi e ka kalaiwa ʻana i i ka ʻāina ʻākau. A ʻaʻohe aʻu kaʻa. No laila, kau aku nō hoʻi wau i kekahi kaʻa ʻōhua, kapa ʻia kēia he Saint George Shuttle, a kau a hele. Manaʻo wau ka Pōʻakolu, hele wau e hoʻo a mea, e kāinoa, a laila i kaʻu hana ʻana, ʻaʻole i maikaʻi kuʻu naʻau e hele ma ka Pōʻakolu. No laila, ua puka ka manaʻo, oh, pehea ka Pōʻahā? Oh, maikaʻi ka Pōʻahā. No laila, kāhea aku wau i kuʻu hoa ma ka, ka ʻāina ʻo Polowo, oh, kala mai, loli ana, hele ana wau ma ka Pōʻahā. ʻAe maila ʻo ia, oh, ʻaʻole pilikia. Manaʻo wau, no ke aha? ʻAʻohe mea ma ka Pōʻakolu, mamake wau e hele ma ka Pōʻakolu. No laila, hoʻokuʻu wau i kēlā manaʻo. A laila, ua komo mai kekahi manaʻo e kāhea i kuʻu hoa e noho ana ma Kanakeoki, ma Saint George. Kāhea aku wau iā ia, wehewehe aku iā ia kaʻu e hana aku ai. Mea mai ʻo ia, E, Lono, hele ana wau, piʻi ana wau ma ka Pōʻahā. Hele ana wau i Loko Paʻakai, i Salt Lake City, i Loko Paʻakai. Mamake ʻoe e komo i loko o kuʻu kaʻa? Naʻu e lawe aku iā ʻoe. Oh, no laila ua puka ka manaʻo, ho, maikaʻi ke Akua. Maikaʻi loa ke Akua. Hiki iaʻu ke hilinaʻi i ke Akua ma, ma nā mea liʻiliʻi, e? Ua komo mai ka manaʻo, hele ma ka Pōʻahā, e kūʻai i ka kikiki e hele ma ka Pōʻahā. Kali aku wau, kali liʻiliʻi aku wau, a ua mōakāka nō. Hiki iaʻu ke hele pū me kekahi hoa. A mea mai ʻo ia, oh, ʻaʻole pono ʻoe e uku, maikaʻi kēlā, ʻaʻole, ʻaʻole pono ʻoe e hoʻolilo kālā. Akā, kaʻu i noʻonoʻo ai, a, e like me kēia mea liʻiliʻi, pono nō hoʻi wau e hilinaʻi piha i ke Akua, ʻeā, e paulele i ke Akua ma nā ʻano like ʻole a pau ma kēia huakaʻi hele o kākou ma kēia ʻāina ma nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. Hiki iā kākou ke hilinaʻi a na ke Akua e hoʻolako, e hoʻomākaukau i ala e hele aku ai kākou. A ʻo ia kekahi mea aʻu i, i noʻonoʻo ai iā ʻoe e heluhelu ana i ka moʻolelo a Luka, a no ko ʻoukou ʻike ʻana, ʻai nō wau ma ka ʻāina neoneo. Oh, he ʻāina neoneo nō ia, ʻōwelawela. ʻO ia ke kumu, noho paʻa kākou, noho paʻa mākou i loko o ka hale me ka ēsē e pā mai ana ka makani mau a mau, eh? Hū, huʻihuʻi i loko o ka hale, puka i waho, hala hoʻokahi minuke, hoʻi hou i loko o ka hale. No laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke piliwi ka noho ʻana i, i waho ma ka ʻāina neoneo, ʻeā, ʻo Naomi lāua ʻo Luka, oh, he noho mehameha, he noho paʻakikī loa. Uh, no laila, ʻo ia kekahi mea aʻu i ʻike ai. Mahalo. ʻAe, uh, ke makaʻala nei ʻo ke Akua i nā lā liʻi o ko mākou mau ola, keu hoʻi kou huakaʻi hele ʻana i uta, no laila, um, mahalo kou moʻolelo ʻana mai. Uh, e aloha aku i nā hoa ma laila no, no kākou. A no laila, kēia mau nīnau ʻapo manaʻo, uh, e noʻonoʻo kākou, hiki iā iā kākou ke ʻike um, i loko i kēia moʻolelo, hiki iā ʻoe ke ʻike iā ʻoe iho ma ka moʻolelo a Luka me Naomi, ka, ka ʻike ʻole he aha ka mea e hiki mai ana, ua hala nā kāne a ma ia wā ʻo nā kāne ka mea e ʻano palekana a mālama i ka ʻohana, a no laila nui ka ʻaloʻahia me ka um, hopohopo, ʻeā? Um, a ʻike wau i nā mākuahine kekahi o kēia um, panela nei, a keu hoʻi he ʻelima aʻu mau keiki, um, nui ka nā papaha a me ka maopopo ʻole a me ka hopohopo i kēlā me kēia, a keu hoʻi kēlā me kēia lā. Nui nā mea e kupu mai ana. A no laila, um, Mamake kekahi e pakuʻi manaʻo no kekahi ʻano ʻīnea, kekahi pōpilikia i kupu mai a e kaʻana paha me ka nui. ʻAʻole pono, akā inā makemake e wehewehe paha. ʻAʻole paha wau hōʻike i nā lāliʻi, akā, ʻo, ʻo koʻu manaʻo uh, no kēia ʻano wā, uh, ʻoiai e komo ana kākou a pau ma kēia ʻano wā, um, Pono paha e e kūnou ke poʻo i lalo a holomua wale me ka hilinaʻi i ke Akua, me ka pule mau, a e hoʻokuʻu, no ka mea, ʻo koʻu ʻano, ua like paha me ko kekahi o kākou ʻano makemake e hoʻolālā i nā mea a pau, a maopopo, ʻo kēia ka mea mua, a laila kēia, a laila kēia, a laila pau, a maikaʻi. Akā, ʻaʻole pēlā e holo ai. a no laila, uh, me kēlā, um, ke hōʻea kēlā mau uh, pilikia, a i ʻole nā ālaina, uh, nā, nā mea e kupu ai a loli kēlā mau mea i hoʻolālā ʻia, pono e hoʻokuʻu i ke Akua a paʻakikī kēlā a ma kēlā wā e no, kūlou ai ke poʻo a pule. A ʻo ia, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo no kēlā. Mahalo no kēlā manaʻo. ʻAe, pololei. Um, Keu hoʻi inā nui ka wā i um, i lilo i ka hoʻolālā a me ka hoʻopaʻa ʻana i kēlā me kēia mea, a laila ʻaʻole holo e like me ka mea i makemake ʻia. Keu hoʻi ma ka lumi papa kekahi, ʻeā, e pono e loli a lele a ʻoni ma kekahi ʻano. Um, kēia haʻawina, ua pā i koʻu naʻau no ka mea nui ʻino nā loli o koʻu ola ponoʻī. And ʻaʻole wau ʻike leʻa i ka i nā mea ma mua pono oʻu nīnau kekahi, you know, he aha kāu e hana ai? Um, ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole na ke Akua e hōʻike mai, ʻaʻole wau ʻike leʻa i nā lāliʻi a pau. Koe naʻe, um, ʻoi aku ka maikaʻi o, o kona hoʻolālā ʻana ma mua oʻu, a no laila. Um, ka nīnau hope loa, he aha nā pōmaikaʻi ke hilinaʻi ʻoe iā ke Akua? Ua ʻike leʻa wau i nā pōmaikaʻi. Keu hoʻi i ka neʻe ʻana i kēia ʻāina momona o Moku o Keawe. Ua pōmaikaʻi maoli. Ma ʻaneʻi, ʻaʻole wau kamaʻāina, eia naʻe, ua hilinaʻi piha wau iā ke Akua, um, a he pōmaikaʻi maoli ka ke aʻo ʻana i uh, no Keʻelikōlani, um, no ka ua Kanilehua, he mahalo kaʻu no ka ua i ke, ke ua ʻakahi wau a kipa iā Oʻahu, heleleʻi mai ka ua, hoʻomaka ka poʻe hopohopo. ʻAʻole wau hopohopo no ka mea ʻano maʻa wau i ka ua i kēia mau lā. I'm like, oh, he mea iki kēlā. Uh, ke ua loku, a laila e, e pakele kākou a pau, akā, uh, just, yeah, mahalo nui wau i ka moʻolelo a Luka me Naomi. Um, a no laila, inā ʻaʻohe manaʻo ʻē aʻe no kēia moʻolelo, e lele paha kākou i kekahi meʻe ʻē aʻe. Pehea? Maikaʻi? Okay. E ʻaʻole hiki iā kākou ke poina i ka Luka i lo, ka meʻe i loko o ko kākou lāhui, ʻo Luka Keʻelikōlani, e. A i kou heluhelu ʻana i kēlā moʻolelo, ʻike nō hoʻi wau i ke kūpaʻa o ia meʻe lāhui o kākou, ʻeā? ʻAʻole ʻo ia i, ʻaʻohe ona wahaheʻe, ʻaʻohe ona hoʻopunipuni. ʻŌlelo mai la ʻo ia mai kona naʻau mai i nā kānaka, e mālama nō hoʻi wau iā ʻoukou, e like me kona hele ʻana i ka lua o Pele, nāna nō i hōʻike i ke anaina, ʻaʻole ʻo ia wiwo, ua wiwo ʻole nō hoʻi ʻo ia, ikaika nō hoʻi ʻo ia, a pule nō hoʻi ʻo ia no ka pono o ka lāhui. No laila, ua kūpono kona inoa ʻo Luka. E like me ka ʻōlelo a Luka, nani nō kēlā manaʻo, e. Uh, ma kahi āu e noho ai, ma laila nō au. E. Ma kahi āu e, e make ai, ma laila nō au. ʻO ka make wale nō ka mea e, ho, e hoʻokaʻawale ʻia ai nō hoʻi kāua. No laila, oh, he, he ʻōlelo kūpaʻa kēlā, ʻonipaʻa kēlā manaʻo. ʻAʻole hiki, hiki iā kākou ke hilinaʻi i kēlā ʻano kanaka, ʻeā. No laila, inā ʻo Luka kekahi makuahine ma ka lālani moʻokūʻauhau o Iesū, ua, ua like nō hoʻi. Inā hoʻohālikelike kākou iā, iā Iesū me kona ʻohana ponoʻī, ua like nō. ʻEā, ua paʻa kāna ʻōlelo, hiki iā kākou ke hilinaʻi mau. ʻO ia kākoʻo. ʻAe, a no laila, ʻaʻole nō he lua e like ai me ka wahine lei ʻula, no laila, mahalo no ka hāpai ʻana i kona mau, kona hoʻoilina. Uh, ʻoiai he, he wahine uh, hilinaʻi iā ke Akua kekahi, uh, a paʻa ʻo ia i, i kona uh, kēlā, he aha, ma kona kahua ʻike. Uh, a no laila, ʻo kēia ʻo ka moʻolelo a Hana, um, he wahine kūpaʻa kekahi. A no laila e lele kākou i loko o kēia moʻolelo. Pehea e Keliʻikanoe, mamake ʻoe e heluhelu paha i kēia? ʻAe, hiki. ʻO kekahi kanaka no Ramataima Zopima, hoihoi, no ka mauna ʻo ʻEpera, ʻEperaima, ʻo ʻElekana kona inoa, ke keiki a Iora, Ierohama, ke keiki a ʻElihu, ke keiki a Tohu, ke keiki a Zupa, no ʻEperata. ʻElua āna wāhine, ʻo Hana kona ka inoa o kekahi, a ʻo Penina ka inoa o kekahi. A he mau keiki na Penina, akā, ʻo Hana, ʻaʻohe āna keiki. I kēlā makahiki kēia makahiki, hele aku ua kanaka lā mai kona kūlanakauhale aku e hoʻomana, a e kaumaha aku iā Iēhova a nā lehulehu ma Silo. Ma laila nā keiki ʻelua a ʻEli, ʻo Hopeni lāua ʻo Pinehasa, nā kāhuna o Iēhova. A hiki mai ka lā a ʻElekana i kaumaha aku ai, hāʻawi akula ia i nā haʻawina na Penina, no kāna, na kāna wāhine, a na kāna mau keiki kāne a pau, a na kāna mau kaikamāhine. A hāʻawi pāpālua akula ia na Hana, no ka mea, ua aloha aku ʻo ia iā Hana, akā, ua pā ia iā Iēhova. Hoʻonāukiuki akula kona ʻenemi iā ia, i mea e hoʻonāulu aku ai iā ia, no ka mea, ua hoʻopaʻa ʻo Iēhova i kona ʻōpū. Mahalo. So hiki ke ʻike ma ka puke Baibala ka ka um, hahai ʻana i ka moʻokūʻauhau, ka wehewehe ʻana um, i nā hāmeʻe a no laila ʻo Hana ke wehewehe ʻia mai nei uh, ʻaʻole hiki iā ia ke hānau keiki ʻeā. So eia kahi kiʻi e pule ana uh, iā ia nei i ke Akua. Inā lele mākou na, um, e Leone, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia māhele? ʻAe. ʻŌlelo akula ia, E kuʻu haku, ma kāu ola ʻana, e kuʻu haku, ʻo wau nō ka wahine i kū pū me ʻoe ma ʻaneʻi e pule ana iā Iēhova. ʻO kēia keiki kaʻu i pule aku ai, A ua hāʻawi mai ʻo Iēhova iaʻu i kaʻu noi aʻu i noi aku ai iā ia. No ia mea, ke hāʻawi aku nei au iā ia no Iēhova. I nā lā a pau o kona ola ʻana, e hāʻawi ʻia ʻo ia no Iēhova. A hoʻomana akula lākou iā Iēhova ma laila. ʻŌpū. No laila, eia kāna keiki, ʻeā, ʻike kākou iā Samuela. A no laila, um, lele paha kākou i So kahi a heluhelu kēlā mau paukū. Um. A kēia mahele, lōʻihi akā he mea koʻikoʻi a, a nui ka waiwai e heluhelu piha, a no laila naʻu e heluhelu. Uh, Samuela uh, ʻekahi mokuna ʻelua. Pule akula ʻo Hana, ʻī akula, ʻO koʻu naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova, ʻO koʻu pepeiaohao ua hoʻokiʻekiʻe ʻia i loko o Iēhova, ʻO koʻu waha ua hoʻākea ʻia ma luna o koʻu poʻe ʻenemi, no ka mea, ke hauʻoli nei au i loko o kou ola. ʻAʻohe mea hemolele e like me Iēhova, no ka mea, ʻaʻohe mea ʻē aʻe, ʻo ʻoe wale nō lā, ʻaʻohe pōhaku. E like me ko kākou Akua. Mai ʻōlelo hou me ka hoʻokiʻekiʻe loa, mai puka hou ka hoʻokano mai ko ʻoukou waha mai, no ka mea, he Akua ʻike ʻo Iēhova, nāna nō i kau paona nā hana. ʻO nā kānaka o ka poʻe mana ua haki, ʻo ka poʻe i haʻalulu ua kākoʻo ʻia me ka ikaika, ʻo nā mea māʻona ua hoʻolimalima iā lākou iho no ka ʻai, ʻo nā mea pōloli ua noho hoʻomaha lākou. Pēlā hoʻi ʻo ka mea i pā ua hānau i ʻehiku, ʻo ka mea keiki he nui ua hoʻonāwaliwali ʻia. Na Iēhova ka pepehi a me ka hoʻōla, nāna i hoʻohaʻahaʻa i lalo i ka hale lua, a nāna nō i hoʻāla hou mai. Na Iēhova i hoʻoʻilihune, a ʻo ia nō ka mea i waiwai ai. Nāna i hoʻohaʻahaʻa a me ka hoʻokiʻekiʻe, Ke hoʻokiʻekiʻe ʻo ia i ka poʻe ʻilihune mai ka lepo mai, Ke kaʻikaʻi aʻe lā i ka poʻe nele mai kahi ʻino mai. E hoʻonoho ʻia lākou me nā aliʻi, E hoʻoili nō lākou i ka noho aliʻi nani. No Iēhova nā kia o ka honua, Nāna i hoʻonoho ke ao nei ma luna o lākou, Nāna nō e mālama nā wāwae o kona poʻe haipule, Akā, e maka ka poʻe hewa i loko o ka pouli, No ka mea, ʻaʻole ke kanaka e lanakila i ka ikaika, ʻO nā ʻenemi o Iēhova, e ʻulupā ʻia lākou, Mai ka lani mai ia e hoʻohekili mai ia mai ai ma luna o lākou. Na Iēhova e hoʻokolokolo nā wēlau o ka honua, A e hāʻawi mai ia i ka ikaika no kona aliʻi, A e hoʻokiʻekiʻe hoʻi i ka pepeiaohao o kona mea i poni ʻia. Kala mai. Ua lōʻihi loa kēlā, akā, uh, ua pā nui ka ʻuhane i, i kuʻu naʻau i, i kēia leo pule a Hana. A i koʻu manaʻo, e, ho e hoʻopā ana wau i kēia i hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo ʻoiai he, he kōkua, he kākoʻo e hoʻomanaʻo i kēia mau mea. Uh, he manaʻo paha ko kekahi no kēia pule a Hana ma mua o ka holomua. A no laila. ʻO koʻu naʻau, ʻo koʻu naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova. ʻO ia ka ʻōlelo a ka makuahine a Iesū i kona wā e hāpai ana. ʻO ia ka ʻōlelo like a ka makuahine a um, Ioane Papekiko i ka wā a lāua i hoʻopuka ai i ka manaʻo, ʻo kuʻu naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova. ʻAle ʻaneʻane e hānau ana ʻo Malia i kāna keiki ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova, iā Iesū Kristo nō hoʻi. No laila, he, he hōʻike kēia a kākou e ʻike nei, uh, he, he nani, he nani kamahaʻo kēia mau huaʻōlelo, he mele halelū, yeah? he mele haleluia. E hoʻonani ana, e hoʻomaikaʻi ana i ke Akua no kona mana ma luna o nā poʻe haipule, a me a pēia nō nā hōʻino ma luna o nā poʻe hōʻole aku iā ia. No laila, oh, mahalo aku wau i kēia mau huaʻōlelo, huaʻōlelo a ia, a Hana. Mahalo. Yeah, a noʻonoʻo wau iā Hana kona hāʻawi wale i kāna keiki. Yeah, e komo i ka hana, e kūkulu iā Ziona, e just hāʻawi wale, ʻaʻohe ona hilinaʻi piha, ʻoiai ʻike ʻo ia i ka pōmaikaʻi um, ua hānau ʻo ia, ua lalau ʻia ke keiki, ʻeā? Ua laulau ʻia ke keiki, ʻaʻole ʻo ia i manaʻo ua hiki, ua nui kona ʻehaʻeha ka ma muli o kona pule a me kona uh, hōʻike i kona ʻiʻini iā ke Akua me ka manaʻo e hāʻawi ana ʻo ia i kēia keiki i ka Haku e hana i kona mau hana. Um, ke noʻonoʻo ʻoe i ke ʻano o ka mōhai aloha, noʻonoʻo pū wau iā Hana i kēia manawa. A no laila, uh, ʻo kēia māhele, e lele kākou iā Samuela ʻekahi mokuna ʻekolu. Mokuna ʻekolu, ʻekahi i ka 14. Uh, kala mai. Ah. Oh, eia mai. Hiki iaʻu ke heluhelu e ka wehi aia kaʻu Baibala iaʻu. ʻO Samuela ke keiki, lawelawe akula ia na Iēhova i mua o ʻEli. Kākaʻikahi ka ʻōlelo. Kākaʻikahi ka ʻōlelo a Iēhova ia manawa ʻaʻole he hōʻike ʻia ʻana i laha. A ia mau lā, iā ʻEli i moe i lalo ma kona wahi, ua pōwehiwehi kona maka, ʻaʻole ia i ʻike. Ma mua o ka pio ʻana o ke kukui o ke Akua ma ka halelewa o Iēhova, kahi i waiho ai ka pahu o ke Akua, a ua moe iho ʻo Samuʻela. Hea maila ʻo Iēhova iā Samuʻela, ʻī akula ia, Eia nō wau. A holo akula ia i o ʻEli lā, ʻī akula, Eia nō wau, no ka mea, ua kāhea mai ʻoe iaʻu. ʻĪ maila ia, ʻAʻole au i kāhea aku, e moe hou ʻoe. E hele akula, a hele akula ia a moe ihola. Kāhea hou maila ʻo Iēhova, E Samuʻela! A ala mai ʻo Samuʻela, a hele i o ʻEli lā, ʻī akula, Eia nō wau, no ka mea, ua kāhea mai ʻoe iaʻu. ʻĪ maila ia, ʻAʻole au i kāhea aku, e kuʻu keiki, e moe hou ʻoe. A ʻo Samuʻela, ʻaʻole ia i ʻike iā Iēhova ia wā, ʻaʻole hoʻi i hōʻike ʻia ka ʻōlelo a Iēhova iā ia. Kāhea hou maila ʻo Iēhova iā Samuʻela, ʻO ke kolu kēia, ala mai ia, a hele akula i o ʻEli lā, i ʻī akula, Eia nō wau, no ka mea, ua kāhea mai ʻoe iaʻu. A ʻike ihola ʻo ʻEli, ua kāhea mai ʻo Iēhova i ke keiki. No ia mea, ʻōlelo akula ʻo ʻEli iā Samuʻela, Ō hoʻi ʻoe e, e moe, a i kāhea hou mai ʻo ia iā ʻoe, e ʻī aku ʻoe, E Iēhova, e ʻōlelo mai, no ka mea, ua lohe kāu kauā. A hoʻi akula ʻo Samuʻela a moe ihola ma kona wahi. Hele maila ʻo Iēhova, a hōʻike iā ia iho, a kāhea maila e like me nā manawa ma mua, E Samuʻela, e Samuʻela. ʻĪ akula ʻo Samuʻela, E ʻōlelo mai, e ʻōlelo mai, no ka mea, ua lohe kāu kauā. ʻŌlelo maila ʻo Iēhova iā Samuʻela, Aia hoʻi, e hana auaneʻi au i kekahi mea i loko o ka ʻIseraʻela, i mea e kani ai nā pepeiao ʻelua o nā mea a pau i lohe. Ia lā nō, ia lā nō hoʻokō aku au ma luna o ʻEli, nā mea a pau aʻu i ʻōlelo ai no kona hale, ʻo ka hoʻomaka ʻana a me ka hoʻopau ʻana, ua haʻi aku au iā ia, e hoʻohewa mau loa ana au i kona hale no ka mea, no ka hewa āna i ʻike ai, no ka mea, na kāna mau keiki i lawe mai ai i ka hewa ma luna o lāua iho, ʻaʻole ia i kauohi aku iā lāua. No ia mea, ua hoʻohiki aku au no ko ka hale o ʻEli, ʻaʻole e kala ʻia ka hewa o ko ka hale, hale o ʻEli. i ka mōhai a i ka ʻālana i nā manawa a pau. Mahalo. A no laila, uh, ua makaʻu ʻo Samuela i kēia uh, ʻōlelo a ka Haku iā ia. Ua, ua nui kona makaʻu e hōʻike a haʻi iā ʻEli i ka ʻōlelo a ke Akua. A no laila, mahalo no kou heluhelu ʻana i kēlā mahele. Um, no laila, ʻo kekahi, so ʻelua manaʻo kala mai, e hoʻi kākou iā Hana, ʻo Kāna, ʻo koʻu naʻau ke hauʻoli nei i loko o Iēhova, ua ka, ka, kamaʻilio kākou no kona hauʻoli i ka hiki ke hānau keiki, a laila hāʻawi aku ʻo ia i kāna keiki iā ʻEli e aʻoaʻo iā ia e uh, lilo i kekahi ʻano kahuna e um, li, lilo i alakaʻi lawelawe no ke Akua, ʻeā. Um, A no laila, pehea e maopopo i ka leo o ka Haku? ʻO ia kekahi nīnau nui. A ʻakahi mākou a lohe iā Ahu i kona heluhelu ʻana i kēlā mau paukū. ʻEkolu manawa, lohe ʻia ka leo a ke Akua, akā ʻaʻole kamaʻāina ʻo Samuela i kona leo. A no laila, ʻo kēia ka nīnau, pehea kākou e kamaʻāina i ka leo o ka Haku i kona mau uh, mana, kāna hoʻouna ʻana paha i nā ʻānela, kona komo ʻana i loko o ko mākou mau ola ma nā ʻano like ʻole, ʻeā? Kekahi manawa, noʻonoʻo wau, hō, na ke Akua i i palekana mai, and ʻaʻole wau ʻike a hiki ka hala o ia wā a, a noʻonoʻo ma hope mai, akā, um, ʻO kēia kekahi nīnau nui a kala mai, ua ʻano kani ka hola. ʻO kēia kekahi manaʻo pū, hiki iā kākou ke lohe a e hahai i ka leo o ka Haku e like me Samuela. Um, ʻoiai, mau nō ka, ka pono e pule, akā ke pule kākou, ʻaʻole paha lohe maikaʻi a i ʻole manaʻo mākou, uh, you know, i kekahi ʻano pane, manaʻo mākou, oh, you know, makemake wau i kēlā kaʻa hou no laila inā ʻaʻole loaʻa kēlā kaʻa, auē, ʻaʻole ʻo ke Akua i hoʻolohe i, i, ku, i kuʻu leo pule. And ʻaʻole pēlā, ʻeā. Uh, I nā manawa a pau, aia ʻo ia ma laila, akā pono kākou e hana i nā mea kūpono i hiki ke hoʻolohe i i kona leo. A no laila, ʻo kēia koʻu mau manaʻo, ʻaʻole wau ʻike inā he manaʻo pani paha ko kekahi, akā ʻo ia ihola. E mahalo e Kawehi no kou aʻo ʻana mai iā, iā kākou i kēia lā. A mahalo aku nō hoʻi i nā moʻolelo i loko o nā o ka Paipala Hemolele i loko o ka ke Kauoha Kahiko. Nui nā mea, nui nā haʻawina a kākou e aʻo ai. A hiki iā kākou ke hoʻohana i loko o ko kākou ola. Ia, e, ua kupu maila kekahi manaʻo, pehea ʻoe e, e ʻike ai i ka lawaiʻa ʻana? Hele i ka lawaiʻa. Ia. Pehea kākou e, e ʻike ai i ka, ka hīmeni leo haʻi ʻana? Hīmeni i ka leo, ka leo, ka leo haʻi, eh, ka leo kiʻekiʻe. A pehea kākou e ʻike ai i ka leo o ka Haku? E hoʻolohe pono. E lohe pono, e hoʻāʻo. ʻO ia ka mea nui, ʻeā, e hoʻāʻo. Akā, ʻano ʻokoʻa kēia no ka mea he ʻano ʻike pāpālua ia. ʻAʻole hiki ke lohe me kou pepeiao, akā, e like me kēia keiki ʻuʻuku ʻo Kamuela, a ua paʻē kona pepeiao i ka leo o ka Haku, a ua manaʻo ʻo ia, ʻo ka, kona kahu nō ia, ʻo ia hoʻi ʻo ʻEli, akā ʻaʻole nō ʻo ʻEli nō ia. No laila, pono kākou e hoʻokamaʻāina i ka leo o ka Haku, a he ʻokoʻa paha ka, ka lohe ʻana mai kahi kanaka a i kekahi kanaka. No laila, mahalo iā ʻoe e Kawehi a me nā manaʻo i hāpai ʻia. A me ia manaʻo e pani kākou i kēia hālāwai a kākou. E ʻoluʻolu e pōmaikaʻi, nāu nō e pule mai. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia uh, hui ʻana, mahalo no kēia uh, ʻenehana i hiki iā mākou ke hui a hālāwai a kūkā kamaʻilio e pili ana i ka Paipala. Mahalo nui no kēia mau moʻolelo uh, i hāpai ʻia i kēia lā, e pili ana i nā wāhine ikaika uh, o ka Paipala. A mahalo nui no ko lākou hilinaʻi, ka hōʻike ʻana i nā hana kūpono i hiki iā mākou ke, ke aʻo um, i nā hana kūpono a pehea e, e lohe ai i ke Akua. Mahalo nui um, no nā manaʻo i hāpai ʻia a e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i hiki ke hoʻomaopopo i kēia mau mea a i loko o ko mākou mau wā pōpilikia a e hoʻoikaika, hoʻoikaika mau iā mākou. Aloha nui mākou iā ʻoe. Ke pule nei kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo. A hui hou kākou. Hui hou.